Beth oedd un o? Llon llaw o fafon, hedyn ysgall yn dywallt. Tirt, a thaill gwyddfyd yn dylewis, hadau cariadwyr yn cydio ym mhobman. Tirt adre, efo dwrn o filddail. Tirt, a llaid yn ôl dysgidiau, cawn yno had Cymru cyffredin o'r corsydd. Ac yn y llefydd cydd, blagur grig. Be arall ddoedi gan gynnoi blagur eithin a llafarganu ei enw? Eithin, clywaf eithin wrth i'w felyn drwyth o'r air, neu heb eiriau, dim ond a chan a wnaid o nodau a gasgleist o'r llwyn hwn a'r llwybr arall hefo'r llys. Tirt adre pwt gan grensian hadau rhwng y ddannedd, can y corff, can cartref, y dolydd oll yn faith yn at.